Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n lǧemɛa, 6 cutamber 2024, s yiwet tḥawact i bɣiɣ ad awen-tt-id-qeddmeɣ, ara d-yawin ɣef terbaɛt n la JSK, ɣef terbaɛt taɣelnawt, ɣef terbaɛt n Buxbu, ad d-nawi diɣen ɣef tmetti, la société, lḥamu, ageffur i d-ittilin i kra n tamiwin, dagi Tizi Uzzu mazal ur d-yewwit ara ugeffur, yeḥma lḥal, niqal nenwa ad d-yewwet ugeffur, taggara ur d-yewwit ara. Au contraire, d times i yekkren i tama Iɛeẓẓugen, nexdem-awen-id une vidéo, ur ẓriɣ ara ma twalam-tt neɣ xaṭi, wid i tt-walan tzemrem ad terzum, ad tt-twalim dinna. Donc, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-twalim leqdic i d-nhegga i wass-akini, il est léger ɛla kulli ḥal, mačči d ayen, mačči s waṭas, xaṭer l'activité txuṣṣ tineggura-yakini, mais quand même, newwi-d ayen nezmer ad t-id-nawi, newwi-t-id, balak ad wen-yeɛǧeb. Ad nebdu s terbaɛt n la JSK, bien sûr, tettkemmil leqdic-ines, la JSK tettkemmil di tama, amek i s-qqaren, n unnar-nni annexe n unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa, mačči d annar akk-ya ameqqran, annar yellan à côté, tettkemmil les entraînements dinna, ffɣent-d kra n ttṣawer, akka am tikini i d-tettwalim akka dakini, anda ttkemmilen leqdic-nsen yemyuraren n la JSK deg umkan, ttkemmilen, akka d-tettwalim tteswira nniḍen i d-yeffɣen di la page Facebook n la JSK. Donc, kulci yetteddu akken iwata, bac akkenni la JSK, normalement, aseggas-akini ad tebɣu ad teṭṭef amkan lɛali. D acu kan, yeffeɣ-d wawal, yewwi-t-id Ben Cixa, asleɣmay n la JSK, i d-yennan belli mbeɛd mi ara iɛeddi lvuṭ, azekka ad d-yili lvuṭ di tmurt n Lezzayer. Melmi iɛedda lvuṭ-agi d asawen, la JSK imahat ad turar snat ar tlata temliliyin, gar-asent yiwet, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Ben Cixa, ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin. D acu i d tarbaɛt tameqqrant ur neẓri ara di Lezzayer? Tirebbuyaɛ myeqrabent akkit, xas Lmuludya les champions, CRB diɣen teǧhed, l'USMA teǧhed, CSA teǧhed. Est-ce que d tiki yebɣa ad d-yini timeqqranin, neɣ imahat ttnadin ad d-awin ḥedd trebbuyaɛ tiberraniyin? Ar tura ur d-iban ara, ur d-iprisiz ara Ben Cixa l'idée-ines, lmeɛna-ines, surtout nekkni ncudd-itt ar wennar-ina Ḥusin Ayt Ḥmed, anda imahat c'est l'occasion, puisque ad tekcem ɣur-s la JSK i tikkelt tamezwarut, ad d-yili un grand match, ad d-iruḥ un grand public, amer d lebɣi akkagi. D acu kan, c'est risqué. Ad d-tawiḍ une grande équipe, anda ẓriɣ n Ṭṭurk, neɣ n Tunes, neɣ di tmura n l'Europe, ad d-taweḍ, ad k-tefk ṭṭriḥa, yeṣɛeb, qerriḥet. Donc, il faut aller doucement. D acu, nesla akkagi, nenna-yas, imahat d tagi d l'idée, imahat ad d-awin ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin, ara bac ad uraren timlilit tamezwarut, la JSK akked ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin. C'est une idée, yeɛni, lḥaqiqa, tebda acḥal ayagi uqbel ad yefteḥ unnar-akini, nenna-yas imahat ad d-yeḍru akkagi. Pour le moment, rien, il n'y a aucune réaction i la JSK ad préciser ma yella ufan-d kra n terbaɛt akkagi ara yuraren d la JSK deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di Buxalfa. Pour le moment, ulac, ur d-iban ara. Lukan qwa lhedra, surtout wid i d-ittawin, yerran ddehn-nsen, gar-asen anemhal amatu n la JSK, Ḥakim Meddan, i d-igren tiɣri melmi kan, yenna-d ilaq ad ḥerken les responsables bac akken ad tessiweḍ, ad yettwaheggi wennar akkenni bac ad turar deg-s terbaɛt n la JSK, les premières journées ad tebdu dinna. Donc, ar tura ur d-iban ara wanda tewweḍ taluft, axaṭer annar n Buxalfa, annar Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, c'est une infrastructure nouvelle, ayseg i d-tennulfa, tebna-tt ddewla, il est réceptionné, xedmen cérémonie d'inauguration, akka, symbolique et officielle, anda yerza-d uselway n tegduda ar dihina, Mass Abdelmajid Tebboune. Mais tura, c'est le côté administratif, le côté ayen yetteddun akk d wennar-nni, amek ara yettwajiri, wa ara t-yejjirin, d acu n ttawilat, akken teẓram ticki ara d-tili une infrastructure d tajdiṭ, ilaq ad sxedmen une administration, ad d-yeffeɣ un texte d'application ara tt-isselḥun, ma yella d takebbanit ad tt-id-snulfun, takebbanit-nni ilaq ad sxedmen un budget, budget-nni en fonction n wayen ay yeḥwaǧ unnar akin bac ad yebdu ad ileḥḥu. Wakini ar tura ur d-iban ara amek ara d-yeḍru. Est-ce que imahat l'office public i yellan déjà yettjirin annar umenzu n novembre, imahat d netta ara ikemmlen ad yesselḥu ayakini, neɣ c'est un nouvel office ara xedmen dihina, mazal ur d-iban ara, u leḥwayeǧ-agi sont très importantes, hein. C'est pas kan akka ad tɛeddi. Neẓra kan la CAF homologue le stade, donc il n'y a aucun problème. La LFP, ula d nettat terza-d yiwet tesqamut, une commission, terza-d ula d nettat bac ad homologuer, normalement, ça ne pose pas problème. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. En dehors de ça, ad d-nini kan, ad d-nawi awal ɣef tulawin n la JSK, tarbaɛt tulawin n la JSK, i d-recrutin rebɛa temyurarin tijdidin, d tiki d-tettwalim akka dakini, di tteswira-yakini. Donc, l'équipe féminine de la JSK a recruté Bouafan Houda, Ben Othman Ihsan, Slim Ayannour, akked Lusif Yamina. Donc, tiki timyurarin i d-recruter terbaɛt tulawin n la JSK. Donc, ula d tarbaɛt tulawin n la JSK, ilaq ad teẓrem, même la CAF tṛukumandi tirebbuyaɛ bac ad d-ikkint di telɣuɣa neɣ i les compétitions africaines, ilaq ad sɛunt tarbaɛt tulawin. Ma ur sɛant ara tarbaɛt tulawin, ur d-ttekkint ara. D ccerṭ i texdem i les exigences, les compétitions africaines, tura akka i leḥḥunt. Deg useggas akini, akkagi d'ailleurs, ur neẓri ara CRB, Lmuludiya, CSC, d l'USMA ma yella gant di le domaine akini. L'essentiel, nekkni nwala la JSK tesɛa tarbaɛt-ines, donc, tulawin, atan tebda ttuxam i wayakini. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef terbaɛt n la JSK. Tura ad nɛeddi, bien sûr, ar terbaɛt Buxbu. Terbaɛt Buxbu, akken teẓram, ussan akini tetturar, tettheggi di Tabarka. Voilà, tarbaɛt Buxbu yellan akka ar deffir-i, tettheggi leqdic-ines di Tabarka. Ass-akini turar, ass-aki turar yiwet temlilit akked CRB dihina di Tabarka. Donc, un match amical dihina. D acu kan, texser-it, malheureusement, texser-it 4 yiswiyen ar 1. Niqal, deg uḥric amezwaru terbeḥ CRB 1-0. Taggara, tigalizi CRB i taggara n temlilit, donc, taggara n temlilit, surfet-iyi kan ad rectifier dihina. Donc, CRB, c'est 4. 4-1 i terbeḥ CRB. 4 yiswiyen ar 1 i terbeḥ terbaɛt n CRB. di temlilit akini amicale i d-iḍran dihna di Tabarka. Ad d-smektiɣ kan belli turar terbaɛt n Buxbu contre l'USMA, texṣer 2 yiswiyen ar 1. Turar contre l'USM Mustɣanem, texṣer 1 yiswi ɣer ulac. Mustɣanem, donc, aseggas-agi ula d nettat i d-tuli ɣer uḥric amezwaru. Umbeɛd turar terbaɛt n Buxbu contre l'US Biskra, terbeḥ terbaɛt n Buxbu 3 yiswiyen ɣer ulac. Umbeɛd turar contre l'USM Xancla, 1 yiswi ɣer ulac i terbeḥ terbaɛt n Buxbu, ma d ass-akini texṣer 4 yiswiyen ɣer 1. Les résultats-akini, bien sûr, newwi-ten-id de source officielle, c'est-à-dire di la page officielle n Buxbu, l'Olympique Buxbu. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, balak ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt, terbaɛt taɣelnawt, voilà, i yuraren iḍelli, terbaɛt taɣelnawt i d-tettwalim akka ar deffir-i, terbaɛt taɣelnawt, surfet-iyi ad d-ssaliɣ ayen i yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt ar deffir-i, voilà. Donc, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat la Guinée équatoriale. D timlilit i d-yellan deg unnar Miloud Hadfi di Wehran. Terbeḥ terbaɛt taɣelnawt, akka d-tettwalim dakini. Donc, bien sûr, ferḥen imyuraren. D iswiyen i d-yewwi Husam Ɛawar di dqiqa tis 69, akked Amin Gouiri di dqiqa tis 90 plus 5. Voilà. Donc, terbeḥ, d ayen yessefraḥen, u d ayen yessefraḥen diɣenni, akka tettwalim le sélectionneur national algérien, Monsieur Vladimir Petkovic, d netta i iremplasin Belmadi, bien sûr, i iruḥen tura, dayen iruḥ di tmurt n Lezzayer, mačči d netta i yesselḥayen tarbaɛt taɣelnawt. Voilà, d wigi i d-yessalen ayen yeɛnan ddabex uḍar, d wigi i d-yessalen i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yawi awal, lɛeslama-ines. Ttwaliɣ dihin ikcem-d yid-neɣ Yeɛla Seklawi. Azul a Yeɛla. Yenna-d azul, bonsoir, Dda Muḥend Saɛid, tanemmirt-ik, merci. Cikur, lɛeslama-k wa keččini. Yenna-d dihna Yeɛla Seklawi, yenna-d balak c'est des clubs algériens i d wara tura la JSK, wiki i d-nenna un grand match, une grande équipe. U yenna-d diɣenni, bon, le son il est bon, tanemmirt-ik. Yenna-d inchallah cette année, la JSK, ils vont revenir comme le beau vieux temps, la bonne équipe de Jet Djambou, le temps de Khalef Mahiedine, à qui on lui souhaite bonne santé et longue vie, inchallah, bien sûr, u nekkni d ayen i nettmenni. Voilà donc d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini, ad nɛeddi balak ɣer kra isallen i d-nḥawec yeɛnan la société dakini. Akka d-tettwalim, les photos commentées, d yiwet la rubrique i d-nesnulfa, les photos commentées akini, ad d-nettawi les photos, u ad d-nessefhem d acu i lmeɛna-s. Donc, ad nebdu photo commentée ass-akini, ad nebdu s takini, surfet-iyi, ad nebdu les photos commentées, ad nebdu, neɣ uqbel aya, surfet-iyi, uqbel aya, ad nuɣal lḥala n wass-akini, lḥala n tegnawt akked lḥala wayen i d-yellan, surtout di tama Iɛeẓẓugen. Yella yiwen iɛedda-d syenna s tkeṛṛust, iceyyeɛ-aɣ-id deux courtes vidéos, xas mebɛid i d-yeṭṭef akka times i d-yekkren dihina, di, amek i s-qqaren, di tama Iɛeẓẓugen. Umbeɛd la protection civile tessufeɣ-d ttṣawṛa-kini, umbeɛd imi tessaweḍ nettat akked d lɣaci, imezdaɣ yellan dinna ssensen times. Donc, voilà, muqlet d acu i teṣra akkit i tama n wemkan mi qqaren Tirsatin, Tizi n Wuccen, donc tekker tmes-akini, annect-itt, tettbin-d mebɛid, twalam dagi la protection civile i d-yewwin akkit les moyens imeqqranen ar dihina, d acu, malheureusement, teṣra akkit lɣaba i yettili, i yellan di tama-nni, d acu llan diɣen imezdaɣ i yebnan, i ixedmen tibḥirin, i yuqmen, donc, voilà. A wen-id-sɛeddiɣ le reportage-akini yettwabnan ɣef la vidéo i ɣ-d-iceyyeɛ yiwen imi d-iɛedda tama-nni, ad tt-id-nwali. Ad tt-id-nsel. Ɣer ma ileḥḥu neɣ xaṭi. Voilà. Ẓer ma yetteffeɣ-d ṣṣut neɣ xaṭi. Ẓer ma yetteffeɣ-d ṣṣut. Ẓer ma yetteffeɣ-d ṣṣut, xaṭi. Yetteffeɣ-d. Ur d-yetteffeɣ ara. Lmuhim, attan tettwalim times, ddexxan i d-yekkren akkit i lǧuɛi-nni. Vraiment, d ayen yessexlaɛen. Voilà, c'est à partir de l'autoroute i d-yeṭṭef lǧiha-nni, lɣaba-nni i d-yellan sennig Tirsatin. Muqlet times, iḥeǧǧaǧen n tmes, amek i d-ulin dihina. Donc, voilà, iceyyeɛ-aɣ-id ttṣawṛa-kini. Nniɣ-as ad twalim xas ulamma mebɛid, ad twalim d acu yeḍran dinna. Voilà. Teqreb cwiya tmes-akini rrif n tmezduɣin. Ncallah kan iḥudd Rebbi imahat ur tḍurr ara, bien sûr, wid izedɣen deg wemkan. Voilà. Donc, akkagi, nenwa ad d-iwet ugeffur, tura ur nwala ara ageffur dagini di Tizi Uzzu. Nerja-t, nerja-t. Xedmeɣ-d même une vidéo zgelli en direct akkagi, bac ad nwali ma ad d-iwet ugeffur. Taggara ur d-yewwit ara ugeffur. Yesmin cwiṭ akka, tebzeg cwiya lqaɛa, mais ulac, ur yewwit ara mliḥ. D acu kan, aɣ-id tṣawar di tama n Bouira, anda i ɣ-id-nnan belli yewwet ugeffur dinna, yewwet mliḥ. A wen-d-iniɣ kan, bien sûr, leqdic-nneɣ de temps à autre, ticki tewweḍ akkagi un certain nombre n lweqt, ad tettkupi leqdic-nneɣ, tettɛedday-d une publicité. Donc, ilaq ad tṣebrem arma yuɣal-d le direct. Ttwaliɣ tura tuɣal-d, tɛedda-d la publicité n Google, bien sûr, n YouTube, YouTube akked Google. Voilà, tɛedda-d la publicité. Kul 12 dqayeq, 18 dqayeq, neɣ 30 dqayeq, ad d-tɛeddi la publicité, ad tgezm leqdic-nneɣ, u ad d-tɛeddi akka xeddment les télévisions. D acu kan, c'est difficile nekkni bac ad d-naf lweqt exact i ara d-tɛeddi la publicité, bac ad awen-id-nini atan ad d-tɛeddi tura la publicité. Donc, voilà, d ayen i zemreɣ ad awen-id-iniɣ. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad awen-t-id-rnuɣ, ad d-nawi ɣef kra tlufa yeɛnan la société, bien sûr, d ayen yeɛnan ayen nettwali dakini. Tamezwarut, uqbel kan ad nebdu tmetti d acu, Azekka, ma yebɣa Rebbi, Qasi Bussaɛd, anaẓur ameqqran, Qasi Bussaɛd, azekka, ma yebɣa Rebbi, ad yecnu di Saint-Denis. Donc, ma tebɣam ad truḥem ad tḥeḍrem tameɣra-agi-nni ay yexdem i 189 avenue du Président Wilson, 93 210 Saint-Denis. Donc, le 7 septembre à partir de 19 heures. Donc, atan yella numéro dihina pour réserver. Ẓriɣ ma zemreɣ ad smeɣreɣ numéro-nni. Ad syiɣ ad smeɣreɣ numéro-nni i d-iddan dinna. Ad nesmeɣer l'image. Voilà. Hata numéro. Voilà. Hata numéro réservation, tzemrem ad tessiwlem ar 033 9 79 33 41 04, 05. Ẓriɣ amek i d-ɣriɣ akka. Voilà. Donc, Qasi Bussaɛd ad yecnu azekka, ma tebɣam ad terzum, ad tḥeḍrem leqdic-agi-nni. Ad nuɣal à la société, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef yiwen phénomène, nehḍer-d fell-as acḥal d abrid, u bɣiɣ ad d-ɛiwdeɣ fell-as akkagi, ass-akini, axaṭer d ayen walaɣ s yiman-iw deg umkan, wakini d afsad n lmakla, n sselɛa, afsad n lmakla d sselɛa, akka ma ayen ara d-twalim akka dakini, d ifelfel, ifelfel azeggaɣ, muqlet acḥal la quantité iḍegger ukummerṣu, axaṭer imahat yessaɣli bezzaf ssuma n sselɛa-yakini, umbeɛd ur yenzi ara, umbeɛd lḥamu izad akken izad lḥamu, tefsed sselɛa, ur yezzenz, netta ur yezzenz, imdanen ur uɣen, sselɛa truḥ, truḥ akkagi d lexsara, tefsed, c'est dommage, voilà d acu bɣiɣ ad t-id-awiɣ wakini. Llant leḥwayeǧ nniḍen, bien sûr, i ara d-nawi mbeɛd, ad nuɣal fell-as, ad nuɣal kan ma neqqim i lḥaǧa n lmakla, tennulfa-d tineggura-yakini, les gens s'organisent akken qqaren. Muqlet dakini, tura lbaṭaṭa ur tettnuz ara s icelman, tura tzemreḍ ma txeddmeḍ un commerce neɣ, llan wid iseqcaren lbaṭaṭa, ad seqcaren lbaṭaṭa, ad k-t-id-awin ṣṣbeḥ ar lcommerce-inek, ma tessewwayeḍ lbaṭaṭa, les frites, ayen ad k-id-heggin kullec, ad k-id-awin akaju, akkagi, ṣṣbeḥ, ɣef sswayeɛ timezwura, ɣef 5, 6, ttɛeddayeɣ, ttafeɣ-d akka ikuja n lbaṭaṭa, sqecren-ten, donc ttwaheggan bac ad d-wwen, bien sûr, mbeɛd ad t-yeksem, ad t-yessired, mais d acu kan, ayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, c'est que puisque xeddmen akka, ilaq au moins ad t-ɣummen s kac ḥaǧa, ama s uǧurnan, ama s lḥaǧa plastique, mačči ad t-ttaǧǧan akka hina, ur ilaq ara, yecba-d Rebbi, ur ilaq ara ad xeddmen akka hina. Voilà. Balak kan ad d-awiɣ awal ɣef ssardin. Ssardin. Aṭas i d-yeqqaren belli iṣubb-d ssuma n ssardin dakini ɣur-neɣ, neɣ di tamiwin yemxalafen. Nekni dakini ur nwala ara. Mazal ɣlay ssardin, mazal à un niveau quand même, ur d-yewwiḍ ara ar 10, 20 alef, akken t-id-wwin di Facebook, i d-nnan kra. Donc, ulac-itt sakini n 10, 20 alef i lkilu n ssardin, ma ulac atan i 40 alef, win yeɛni ifesden akka cwiya, neɣ la mauvaise qualité, ur d-qqareɣ yefsed, la mauvaise qualité atan i 40 alef yettnuz dakini di le marché couvert, temdint n Tizi Wezzu. Donc, ssardin mazal, mazal ad txellṣem ɣlayet. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yessiwel. Aql-aɣ dakini srid. Ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, atan nettraǧu, ɣiwlet. Walaɣ dihin Yeɛla Seklawi, yenna-d: malheureusement, j'habite loin de Paris, Dda Muḥend, sinon j'irai le voir. C'est un chanteur que j'adore beaucoup. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef Qasi Busɛed. Beaucoup. Moi, j'habite à Bourges, département 18 plus de kilomètres. Et c'est, yebɛed. C'est dommage, hein, nekk ḥemmleɣ-t, unaẓur akini, Qasi Busɛed, vraiment, c'est un chanteur exceptionnel. Voilà, d acu ara d-iniɣ. Ma tebɣam ad twalim, azekka ad yecnu ɣef 7 n tmeddit di Saint-Denis. Umbeɛd xeẓrewt dinna, ruḥet la page officielle-ines, la page Qasi Busɛed, ad tafem détail, le gala-yakini ara yexdem. Normalement, donc, tkecmem kan Facebook, ad txedmem recherche Qasi Busɛed, d'ailleurs, ad t-id-waliɣ pour plus de détails, ansi, bien sûr, ansi Qasi Busɛed, voilà. Voilà, ça, Qasi Busɛed, la page-ines, anda i d-yenna belli azekka, normalement, ad yexdem yiwet tmeɣra di Saint-Denis. Wen-d-fkeɣ plus de détails. Donc, nnan-ak, ce samedi 7 septembre, ne manquez pas notre soirée dîner spectacle au restaurant La Tradition. Donc, il y a un restaurant umi qqaren La Tradition, avec le talentueux Qasi Busɛed, plat délicieux, tella lmakla, bien sûr, ad tfeḍrem, ad teslem i lmusiqa-ines, ad yecnu. Donc, voilà, ma tebɣam ad twalim Qasi Busɛed azekka, voilà, ruḥet ad twalim anda akka i t-id-xedmen, ipartaji-d le message di la page Facebook-ines. Donc, c'est l'occasion ad twalim d inaẓuren bɣan ad xedmen. Malheureusement, les conditions nekkni ɣur-neɣ ṣeɛbent bac ad uqmen, imdanen ils sont pas vraiment, mačči comme di tmura n berra, anda imdanen ttruḥen ad nzan. Dakini, c'est de grands chanteurs, wala ar bessif i ttruḥun, acuɣef akka, l'atmosphère, neɣ qqlen imdanen ceɣlen kan d iɛebbaḍ-nsen, ayen ttettun inaẓuren bac ad ruḥen ad ten-walin. Ḥaca i kra imekwan, yella kra imekwan anda cennun, dinna diɣen, est-ce que iwulem neɣ iwulem ara inaẓuren akini, ur ẓriɣ ara. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, kul ma yella kra ad wen-t-id-nawi, ad wen-iniɣ ar tufat, ar azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.